Djaluna anochi den oranan di nuebor, e Sentro Operashonal Marítimo di Wardakosta a tuma nota di un lancha prosedente for di sùit bayendo direkshon di Aruba. Mesora a despachá e avioneta di Wardakosta esta e Dash ocho pa konfirmá esaki i en bèrdat a konstatá ku ta tin un kantidat grandi di persona riba e boto. Na momento ku e Metal Shark di Wardakosta a interseptá e boto aki, A konfirmá ku ta tin un total di 38 adulto di nashonalidat venezolano indokumentá riba e boto, di kual tres di nan ta hende muhé i 35 di nan ta hende hòmber. E helikòpter di KPA a asistí durante e akshon pa asina iluminá e área kaminda e boto tabata ta. E kondishon di e boto tabata hopi malu i pa e motibu aki a pidi un otro Metal Shark adishonal pa asina transportá tur hende di un manera responsabel. A solicita dos van di sea y tambe un transporte di Cuerpo Policial di Aruba pa asina transporta tur persona y documenta pa e centro di detencion di Guarda Nos Costa na Dakota. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.